ćwiczenie nazywa się Jefferson Curl. Najważniejsze przy tym wszystkim jest prawidłowe wykonanie. Wchodzimy tu do góry, bierzemy na początku, żeby się nauczyć taki kij. Stajemy około tak jak nasze barki są. Teraz z tej pozycji troszeczkę do przodu z palcami i nogi do podłogi wcisnąć i piętę wykręcić na miejscu. Teraz czujesz tyłek napięty, tak? Z tej pozycji bierzesz to blisko siebie, balans musi być i teraz patrz, proste nogi, z tej pozycji tyłek spięty, proste nogi, bierzesz wdech, głowę na klatę piersiową i teraz z tej pozycji zapadasz się cała na dół. I prosto. I znowu do góry. To jest ruch ekscentryczny, to znaczy my chcemy potem z obciążeniem oczywiście, bo tutaj zaraz Ci dam lekki ciężar, pomału schodzić na dół. To nie ma być szybki ruch. 2-3 sekundy, aż na dół, do dołu dojdziesz. I potem normalnie znowu do góry, nie za szybko. Prosto, jak najbardziej blisko ciała na dół. Tak? Zobacz. Jeszcze raz. Zapadam się. I pomału do góry. I najważniejsze jest oddychanie. Na dół i znowu do góry. Patrz, żebyś tego nie robiła. Tak? Nie na prostych plecach, tylko wdech, wydech. I najważniejsze przy tym też jest, żebyś przy schodzeniu na dół, żeby Ci palce do góry nie uciekały. Wtedy, kiedy palce do góry uciekają, widzisz, że Twój punkt, punkt balansu jest za bardzo do przodu nachylony i że może za daleko na dół nawet schodzić po Twoje tyłek i Twoje hamstrings tego nie wytrzymują. Także bardzo prosto, jeszcze raz. I do przodu. Poczujesz to tutaj z tyłu, poczujesz to na dole w kręgosłupie. Na pewno przez następne parę dni będzie paliło. Normalnie, tak? Z zakwasem. Ok?